par les après-midi de grosse chaleur, les femmes enceintes s'asseyaient par terre dans le terrain vague, les jupes relevées, leur ventre proéminent exposé au soleil. Elles tenaient leurs cuisses bien écartées, et nous qui allions les voir, apercevions le trou rosé capitonné de poils de toutes couleurs. Cela ne gênait personne. C'était la coutume de l'été. Elles péroraient ensemble, ne s'écoutant pas parler, riant par à coups, mesurant leur ventre, les palpant des deux mains, notant les tressaillements du fœtus, se caressant du bout des doigts le bord du sexe. Et, en face d'elles, les hommes bandaient. Il n'y avait pas moins de 7 à 10 ventres pleins chaque été, étalés, offerts à la nature réchauffante. Les rayons et les ombres jouaient sur eux, les gosses s'ouvraient de grands yeux. De temps à autre, prises d'une soudaine pudeur, les femmes nous s'émonçaient durement, et nous faisions semblant d'aller jouer plus loin. Mais ce bataillon de sexe féminin, ouvert à la curiosité, nous émouvait. Nous revenions insensiblement nous ranger près des hommes et voir. Albadi se pognait vigoureusement dans sa culotte. Les hommes riaient de le voir faire. Les petites filles apportaient à boire de chez Fay. Des dizaines de bouteilles. La chaleur assommait plus sûrement que la boisson. Les femmes se gavaient de bière. Les hommes se faisaient passer entre eux les litres de vin et buvaient au goulot. Ils se retournaient de temps à autre pour les jeter derrière eux. Nous restions des journées complètes à ne rien faire, à nous dorer au soleil pendant l'été. Au loin, la ville déserte était calme. On n'entendait plus le ronronnement habituel de la circulation et du travail des usines. C'était une vie au ralenti, délicieusement agréable. Quand le soir tombait, en douceur, avec 1000 et 1000 précautions dans son coucher, s'obstinant à durer encore un peu, l'horizon mouchant lentement la boule rouge, le ciel se maquillant de minuscules nuages de chaleur joliment colorés, des couples se formaient, s'étreignaient, alourdis de chaleur, de boissons, de tous les désirs retenus de la journée, et s'en allaient, deux par deux, en direction de la voie du garage des chemins de fer où se trouvaient toujours quelques wagons propices. La plupart d'entre nous avaient été conçus sur cette voie abandonnée, dans de vieux wagons inutilisables, rouillés, démantibulés, qui servaient aux rendez-vous nocturnes et quelquefois aux discussions sérieuses. on en avait aménagé quelques-uns, la paille répandue en quantité sur le plancher, de vieux matelas défoncés, alignés les uns près des autres. Les couples, 2 ou 3 par wagon, s'en donnaient à cœur joie. Les femelles gémissantes, épanouies de plaisir, les mâles allaitants, féroces, jouisseurs. Pas une fille de chez nous qui ne se soit allongée dans ces wagons. S'ils étaient tous occupés, les soirs de grande luxure, nous allions nous rouler, garçons et filles, sur le tas de coke qui se dressait comme une montagne noire près des rails. Les filles gueulaient, nues sous la morsure des boules de charbon. Nous n'y mettions que plus d'ardeur. Elles se relevaient, le dos zébré, contusionné et sale. J'ai fait l'amour pour la première fois sur ce massif tas de coke, du côté des gazomètres qui était le plus recherché, les couples se trouvant à l'abri de toute indiscrétion. Aussitôt que le temps se rangeait au beau fixe, le terrain vague, depuis l'usine à gaz jusqu'au tas de remblais, fourmillait de corps enlacés, et il fallait prendre garde à chaque pas. Les jeunes amoureux qui n'appartenaient pas à la zone proprement dite, mais habitaient en bordure, y venaient baiser au calme. C'était plein de chuchotements, de petits cris du ventre, de sons mat, de souffles rapides. C'était l'amour des bêtes. L'amour primitif, enveloppé de nuit, de pauvreté, de saleté. L'amour dépouillé. L'essence de l'amour sexuel. Son aspect brutal, possesseur, égoïste,
largement mise en évidence par cet obscur besoin que nous avions tous et qui m'est resté de nous avilir, de nous déprécier. Tard dans la nuit, pareil à des complices conscients d'un mauvais coup, d'une affaire louche, répréhensible, les couples rentrés au cœur du village, chacun chez soi, se séparant sans un serment de main, sans un dernier baiser ou une caresse, sans se tenir corps contre corps comme le font tous les amoureux du monde, mais au contraire, éloignés l'un de l'autre, oublieux, leurs désirs contentés, n'attachant aucun sens sentimental aux souvenirs proches. Ils s'en revenaient indifférents, presque étrangers, s'ignorant. L'amour fini jusqu'au lendemain soir, s'est envolé mutuellement, chacun ne songeant qu'à soi au milieu des râles de la jouissance. Ils redevenaient anonymes.